kembali lagi di channel aku Kayla. Jadi Kali ini mau mukbang samyang. Sebenarnya itu tuh cuman satu bungkus samyangnya, tapi kami tambahin sama mie kuning. oh ya, jangan lupa, maaf ya kalau Berisik. karena ada suara kipas. Oh ya, jangan lupa like, comment, subscribe. Sama ada Es buah. Yuk kita siap coba puding dulu. sih. Oh ya, bismillah dulu lah, nanti minumnya. Ingin. Ya kita coba minumnya dulu. Tunggu barengan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, dan kali ini kita bakal mukbang ini. Nah, tapi ini aku mau challenge dia. Udah. Kita ada challenge makan ini jangan minum sampai habis. Ya. Oke. Yuk kita makan. Ini yang carbonara sih. Ada telurnya, guys. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Gak boleh minum lah. Aduh. Jatuh. Udah minum kotor. Kotor. Ih, jorok. Enggak ya? Oh ya, aku mau nyoba telurnya dulu. Enak kuningnya telurnya. Telurnya udah ke orek-arik. Oleh diaduk sama bumbu ini. Nah. Dia yang masak, guys. Ini. Dia yang masak, tapi aku yang ngaduknya. Enak. Kita mau challenge diri sendiri nggak minum. Sumpah, aku kalau ngina es buah ini Jadi pedas. kayak jadi pengen mau minum itu. Iya. Enak banget, guys. Aku tuh udah pernah nyoba ini Sama samyang, yang punya. tapi bukan yang carbonara, tapi yang keju kalau nggak salah. Nggak tahu deh, udah lama. Pokoknya aku udah lama nggak makan samyang lagi. Dan ini sama dia. makan Ya, samyang sama. lagi. Soalnya dari 2023 kalau ada salah aku terakhirnya itu. Aku 2025 ini sih. Kalau ya kalau nggak salah. Pas lebaran. Itu kami buat. Pedas banget. Lebaran. Lebaran berapa? Kalau salah bulan nggak tahu aku kalau Lebaran tahun berapa? 2002 berapa? 25. Lebaran 2025 April bulan nggak sih? bulan apa? Nggak tahu, nanti saya cek aja. April kalau nggak salah, guys. Telurnya udah diaduk sama dia, jadi nggak kelihatan lagi telurnya. Enak. Maaf ya. Ini ada sisa telurannya. Aku mau. Diambil. Nah itu tuh. Maaf ya kalau aku ingusan kena lagi pilek. Pilek Lagi makan flu. pedas. Enggak, emang lagi pilek. Lagi flu. Kayaknya aku udah kuat deh, pengen minum. Aku keluar, jadi aku mau udah kuat, jadi aku pengen minum. Soalnya kalau ditahan-tahan tuh kayak sakit perut. Sama. Karena Kalau kami batuk. tuh ada penyakit mah ya. Ada mah sebenarnya. Ya memang sih. Tapi ya jangan lah. Takut kambuh lagi kan. Soalnya tadi perut aku ini ya, baru pas aku belum minum tuh perut aku tuh kayak panas dia. Sebelum kita tadi lagi makan kan, lagi makan nih ya, sebelum minum ini kayak panas perut aku, kayak sakit perut tuh. Nah, tapi nggak apa-apa, demi penonton kita turutin ya. Ya kok.
jangan lagi. Tapi ingat ya, nggak boleh makan mie terlalu banyak. Yang ini jangan ditiru. Terus jangan terlalu sering makan mie ya, Nanti kalian punya usus buntu. di rumah sakit lagi. Siapa di sini udah sering-sering makan mie terus kena usus buntu? Atau nanti bisa sampai cuci darah. Harus rutin itu cuci darah. Aku terakhir makan mie kapan minggu kemarin, minggu depan kemarin ada sih yang pas kita kelompok itu. Iya. Ya. Oh iya, Minggu maaf ya kemarin. teman-teman, aku nggak videoin pas kami kerja kelompok. Iya, karena itu memang sibuk nian. Iya, kerjanya tuh membuat apa? Kericuhan. Sumpah pedes banget mie-nya. Tapi enak. Enak, kayak berasa kayak keju-keju. Hmm. Nanti video selanjutnya kita mukbang apa ya? Apa ya? Snack nggak sih? Oke, boleh snack. Sesuai warna favorit. Ada dong favorit aku, nanti kalian tahu. Mukbang basreng be. Kita nanti selanjutnya mau mukbang basreng. Karena itu makan favorit kami. Nanti kami beli basrengnya ya. Video selanjutnya nanti. Udah ada tisu. Udah ada tisu. Tidak bawa. Nah, kan kami tuh ada kerajinan karya tangan. Nah, lihat ada. Ambil kita Bentar ya. yang besar. Tunggu ya. Twing. Nah, kemarin tuh kayaknya aku tuh buat ini. Terus ini tuh dari stick bekas tuh, bagus ya. Nah, Nanti saya tempelkan di dinding ini. iya. Di sini. Jangan tembak. nanti lagi dianin sama adik gua yang nomor 3, nanti saya palingan saya tinggiin lah. Iya. Kita taruh lihat hasil karya kerja tangan ini. Ini langsung makan baik dan nungguin. Kenapa kan? Adanya jam 10 pagi loh guys. Kita udah makan pedes-pedes. Tapi aku sih udah pernah ya makan seblak pagi-pagi. Iya. Terus dia pesan level 2. Enak. Tadi ada sisa berapa? 2 ya? Ada duit lagi dah. Guys. Aku udah tahan, jadi aku mau minum aja. Emang gak tahan orangnya. Soalnya aku udah pernah kejadian sakit perut, sakit yang parah sama perut aku. Pernah juga tapi nggak kapok. Pengen lagi. Kenapa kalau makan mie pedas-pedasnya kayak enak banget lah. Dikit lagi nih guys. Telurnya saya yang ngambil. Kita makan berdua. Udah segini tuh. Dikit lagi. Jadi ini tuh kami dari ke Dipa 1 sampai ke Indomaret depan Citra Logam Marinim ya. Nah sudah itu kami itu tuh lewat jalan pintas. Kuat-kuat basic guys. Apa biasanya hobinya kalau makan tuh, kalau pedas-pedas tuh taruh es batu di mulut aku.
pengen lagi. Oh, selanjutnya kita mukbang sebelah. Oke. Level 2, 3, 5. Ya. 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 Udah. Level 5 ya. Ya. Oke. Selanjutnya kayaknya kami mau tunggu guys. Pas dulu guys, ada orang guys. Oke guys. Oh ya, kami bakal mukbang sebelah level 5. Kalau kami mukbang level 5, kalian harus subscribe ya. Kita mukbangnya sampai like-nya berapa? 100 ya. Subscribe-nya sampai 100 kami buatin kalian like-nya sampai 100 kami buatin kalian video kami makan sebelah level 10. Ya, jadi level 5. Kayaknya itu udah kebakar ya di mulut ya. Udah kebayang lah gua. Kamu mau beli yang berapa? Aku sih 10. Antara 10 antara 5 lah. Lah bukan yang 5 nggak bisa. Oh ya nggak bisa aku. Udah tuh. 7 Maaf ya. sampai 100. Harganya kan? Hah, Bisa kan? udah habis nih ya. Dikit Habis lagi habis. guys. Nanti kita habisin es buahnya. Iya. Dan kedua Sisain es gua. Dan ini gua bakal yang habisin yang ini. Udah ada, lupa ambil sendok jadi pakai garpu ya guys. Mau keluarnya tapi males. Jadi pakai sendok, garpu. Itu siapa? Nggak ada ya? Itu suara Oke. orang. Karena rumah dia ini di lorong. Sebenarnya bukan di jalan ya, mohon maaf ya saya. Itu Itu tuh gara-gara orang cewek-cewek yang pakai baju hijau putih tuh. dia itu bohong guys. Mm. Bukannya doang Habis. itu saya. Dia itu dipaksa waktu itu tuh. Ya dipaksa. Jadi kalau kalian nak marah-marah dengan aku jangan ya guys ya. Marah-marah dengan di YouTube dia. Nama YouTube dia kalau ada salah apa ya? Adika yes. Iya bah. Kamu udah salah. Nama salah kalau nanti saya share aja nama YouTube dia. Di kolom komen ya. Nanti dikasih tahu. Oh nggak usah kan aku punya HP 2 Gica. Gicaan gara-gara main apa masa-masa itu kan main HP-HPan gicaanan. Jadi kan aku punya asli HP 2. Tapi HP 2-nya mana ya? Hilang. Bukannya kok dibawa adik kau tadi? Tidak, udah sana. Iya. Dibawa Kesa. Iya ya kayak Dibawa Kesa guys. main. Jadi mukbang ini guys. Banget, enak banget guys. Oh ya, dan salpo ngapa kami nggak sekolah karena ini hari Minggu. Enggak hari Rabu. Ya sih. Ini tuh kelas 5E kami tuh lah, tapi gara-gara gurunya ada kerjaan terus nggak ada guru yang gantiin, jadi Kebiasaan nih guys. jadi Kebiasaan. ini guys, jadi libur kami. Kayak mukbang apa tuh? Oh ya, nanti video selanjutnya Sebelah level 10. enggak ini ya, selanjutnya basreng lah. Please turutin lah. Sebelah plus basreng. Oke. Video selanjutnya ya. Entah mau hari Minggu atau hari apa. Entah hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Oke guys, udah habis. Oke guys, dadah. Sekian dari video kami. Bye.